Duarbagori Press Club Maiphu lapen kongjun bang arpu kimi kebat pon. Duarbagori 26 continuously along Duarbagori Press Club pen Soil Department Kahora Soil IB along Duarbagori Press Club Maiphu kongjun bang arpu kimi kebat jiapkan mai padopon bang sopen kedam tang ningkan suri hinira ngkora tisik tarik trainer cap 2021 year 18 aningkan pen Rajas Teron Robinson Killing Belasing England Dorsing Top Biat Tung Ching YC Kato Kawe Perang Ke Apkan Kang Rumpen Chingki Ching YC Kedon Sarpen Duarbagori Press Club Anhang Kateklo Lapen Halaso Aku Duarbagori Press Club Along Kemisen Pen Kejapon Jiapan Pura Maiphu Hingwai Pondo Lake Kado Kawe Kedon Sarpen Belasing England Apunse Maiphu Arpu Pek Pondo Lapen Adum Thu kongjun bang arpu setame kado kawe cedong sarpen bajas teron aplansi kongjun bang arpu pekpondo lapen kirap Maiphu laki ardison rongkar aplansi pekpondo lapen kirap kongjun bang kakitang sinabi aplansi arpu pekpondo labang sopen pining an ningkan kitong an Duarbagori Press Club harta chok tanglo lasi kukhot Maiphu lapen kongjun bang arpu kimi kebat onjiap an Duarbagori Press Club kongjun bang pen kado kawe perang ke do anapan pangrum si watumia por arpu kangwai amai padopon lo bangso akut kedam tang ningkan ke thom angbong Maiphu belasing ingleng bang setame kado kawe perang ke do anapan ta ke Japon ke misen lapen kipi ke pajir lapen ke Japon ke misen thek pon long lo bangso pen ajok kado kawe perang ke do anapta ning kaching sampit pen ajok hot Duarbagori Press Club alongkong kecari pon hujiap han pura kedam tang Maiphu belasing ingleng apansi kado kawe cedon sarpen puthot ningting ngkan ke thom an kecari pon huji aphan belasing ingleng aphan si arpu pek pon lo lapen kerap dun Maiphu setami kedam tang ke klem kedam ke mesen thek pon long si puthot ajison rong kharapan si pek pon lo lapen kongjun bang arpu setami kedam tang ningkan Duarbagori Press Club ke Rajas Teron si kongjun bang arpu pek pon lo labang sopen Duarbagori Press Club aphan chunghon pek lapen kato kawe perang ke do anaphan ta kanghon pahoman lapen ke klem kedam jetami mesen pen klem pon lo lapen jias Rajas Teron ke itu si ke do bang tu jetami Duarbagori Press Club aphan chunghon pek bang so ajok ame khanga kama sai do o setami di pen bang si kado kawe perang ke aphan pangrum pen kai kita bidi sore khang petang bang sopen ajok ke klem kedam ke mesen pen ajok hot ningkan ke thom an Duarbagori Press Club ke Japon kujiap kan kongjun bang arpu pek pon lo Rajas Teron aphan cedon sarpen si arpu pek pon lo lapen kerap kongjun bang setami ransena aphan si pek pon lo lapen dihin rimbang setami kedam tang ningkan ke thom angbong ke klem pon lake Robinson Killing si dihin rimbang klem pon lo laso akhut ke klem ke mesen pen ajok kongjun bang atung lapen kato kawe perang ke do anta ning kaching sampik pen Maiphu dum pen ning ching sampik pen ajok kacepaduk pik do anta ning ching sampik pen ajok hot ning ken ke thom angbong dihin rimbang arpu ke Robinson Killing aphansi chedon sarpen pek pon lo lapen kedam tang kado kawe ta ke mesen ajok kedam tang ningkan arpu ke do atum an si hot ningkan ke thom farman apan atum an si klem pon lo lake Office Secretary Rison Ingti Sports Secretary Andrew Hanse Organizing Secretary Amos Ingti Publicity Joysing Teron latum si non ke wangji ningkan ke thom angbong ke mesen pen ke klem pon ji aphan si chingwai pon lo lapen la halaso ahut arsigjit pen ka chingwai pon ke komat ne Duarbagori Press Club along ke Japon alo aron along ke tok ateng ka chingwai pon ateng pen ke klem pon pe pate pegdet lepute arpu pen tapasun tuksi angsong ansi kami aron ateng pen alo palisi amek thang ke klem don wek achenet along pen setami perang ke pen arpu setami pasum tupo kusi chingwai pon lo lapen chedon sarpen si misen pen nei pachu pon lo lapen Duarbagori Press Club along member lake Edwardson Pro Hathang Singna Gerson Tokpi Robertson Rompi Rosin Tokbi Komson Terang atau kawe perang ke doan bangkri hini ando lapen ini misen pen chingki chingwai pen ichok yon setame deng konten chuk
get pen cek pen ningen sampai mekang ahem sedang berkibat. News dari support karbin long and phone dari news. Fraksi kalbi anglong arat ela yuta kela ya atau kan nilihin bank kadang pajir lo kadang bini nitum dak kahora so conservation IB along nitum dak Duarbagori press club si meeting padola so meeting ke do laki kedam tang nitum 2021 ani kana hut nitum Duarbagori press club saying lo halo so ke saying hut nilitum dak arpu same chet back kono halo so arpu ke chet back kono teng nitum bida sing lain alang contestant no lapen secretary ni lo lapen dak pinangan members lapen arpu do tum claim dam no hala so claim dam pen non 2004 anang banke arpu system ki julo lapen atam sami ikum jutlab lo lason taxi non 2004 pen non 2007 apan ni tu arpu system non new body lage for Duarbagori press club la nitum sami cepak kon tulo so ka cepak ateng pen kedam tangan ingkan kecari pon bida sing lai alang ikimisen thega post sami da nitum rapen chingwai sar pen nitum bida sing lai alang ipansi nitum press club pen thot apu alang ipansi president ipon sonok taxi kedam tangan sonok tax secretary abang ke nilipansi apu nang pibon tulo sonok taxi non 2004 pen 2007 ana pan kecari pon ipansi thot ako nilipansi nang pibon tulo da chingwai sar pen sonok tax pen dak nilitum along apu da Vice President Assistant Secretary lahai samin tum cebak kono so ka cebak kono dak nili kopi pon lapo lake Vice President lake kedam tang sana taxi artisan rom pat alang ni pansi kono tapi Assistant Secretary lake rang snap be alang ni pansi kono tapi Finance Secretary lake rang Robinson Killing alang ni pansi pilo Office Secretary lake Rison inti alang ni pansi kono Organizing Secretary lake Amosing tilo Yemen's Culture Secretary lake Andrew Ansela, Kajirongna in Church lake Robertson Rongtilo, tapi Public City banke non makan cetong medelo, stami la banke non temporary lo lake Joycing Terono, stami la bang non banke pangda computer dela. Ela sondak taxi pini na cetong non along lake Mursing Tobi, Samsung Inglay, Arthang Singnar, Edward Pro. Lapen dak dorsing to bi lapen Thomson dum semi dola yang nitum chingwai sarpen pini 2004 lapen mo 2007 apan kecari pon dia pan sini nitum dak press club do aten semi chingwai chingsai pen nitum arpu chip lapen dak klem kedam do semi nitum chingwai chingki pen si pini amai bangke nitum lansi